Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangthaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal 24 February baisi 2026 chung souhphai ye thanngphi ha. Tini nrao no kautma se khnari ma le, bo nrao video wo nuh ye tong khna, bo le buktui zaga hing sing khe Toisa Rangzag Rtuhrai para hingmo sei. Boro wo chini haba kamo kautma long ya, are pho chung stungwi la naima abo sei. Mai sing khe boro wo keha ni bihih bai keha ni bsai tuikhaihlai ye thanng ye, abo dei khe buzu kroi khe lachima sa khe ong ye thanng ha. Are pho boro wo hurhur chem chem kheno para ni brouh rao gingsa ye jang pho jang pho betha khe ong ha. Are pho boro wo chini Young Bru Association Toisa Rangzag ni tuithenai rao bai para ni brouh rao khe ye kthumlai ye boro wo broi no pho kla no pho jang bihih jang bsai, jang bihih jang bsai khe ye kaham khe ye buzailai ye phrunglai ye, jan bihih jan, jan bsai jan khe no uchih ha káilaiphi ye, rangkhau poicha pho ma surma ba pho khe ya mani, joto para ni juaing rao kthumlai ye phrung kaham bai khe phrung ye, tre bodei khe ong ya ong mani khe ye chini Young Bru Association tuithenai rao bodei khe haba lalaiphi ou. Aro bo ye nai ye snuhnaima khakchangma suh khe ma tongphi ou, bodei khe ye jan jan ni para wo tini bihih tongrung ya pho, bsai tongrung ya ong pho, bodeima ong pho, rom soih abo dei khe ye ong ya mani khe ye kaham kaham khe buzai ye, sasu chung skri skroih rao nang mi khe khe ye, tre bodeima akol no khe ni bai para wo bodeima tong ya ong mani khe ye kau kaham kaham salai ye tini yo brao phrunglai ye, jan bihih jan khe ye uchih ha skaoh ya mani, rangkhau poicha pho rom ya mani khe ye, kose ri ye brao joto ni buskang wo sa ye buza ye mthaoh ye hoihlaiphi ba ye, khakchangmo kau joto no sama khnariphi ou. Chung joto tre para ni brouh rao pho bodei khe chung snuh nai hing ye pal pho no ma saingphi ou. Dopha, chung ching chung kau banglai ou, sasnoi te bini dopha pho kau banglai. Are pho no chung chini juaing ongmo dei, chini Bru ni mthoh ongmo dei, chung chá ou chá ya pa souhphai ou chini thing yo. Are pho souhphai mi pho no chung ese juaing hing ye bahchalaimo ni mthoh ongmo dei, chung bo bichar no, bodei khe kau banglaimo rao, samungha tei keha broi no, nouhkhong ni poribar no lalaimo, jang chla bai broi bai de ong ha, abo rao no chung mthaoh ni, rao chang chang khe counseling khe ye chung mthaoh ni hing se chung rao wo tini broi bai chla bai pa mthaoh ma tongmo no chung reingma la ou. He, abo ye chla chaya de ong tong, broi chaya de ong tong, abo chung joto poribar wo chung broi mthoh ongnai rao pho naimarma tong ou bsai no, hingmarma tong ou nao, mthoh ma kharimo no kmang ba ye broi rao no. Chla rao chaya khe chla rao no hing ya nai nang nai. He, abo ye chini YBA khe chung nai ou, jang pho skaoh ya, jang pho skaoh ya, brao poribar khe poribar toing ri nai. Kmang ba ya khe skaohmo chung nuh ou, jate jat. Kaohlai thanng khe brao do, ang le kta no sla nai. Hing kta no la thanng khe brao kmanglai ya ou. Nini skang broi dei ya ang le, akhe balaimo rao pho nuh ou. Nini broi dei hing de choung, hing khe akhe uchih uchih songsar le nosto nosto se. He, bodei rao khe thanng ba ye chung khe, chini juaing mthohma khe bodeima bichar rao khe pho chung kaohlai ri ya. Bsa khe bsa, nouhkhong khe nouhkhong no tong sto hing se chung counseling khe ye hoih yama chesta tini jrop joto broi chrai chung ma tulaimo le abo ni baoh ye se. Ha, are pho kripha lachipha je chaimo le chung le ma bungchil ma bo ou. Bodei khe tang di hing se chung sikha mari mse bo khe. Joto bodei ma jodi tei ma joto nuhpai tong khna. Sao ang pho choung la nai. Ang bodei jate rung khe ar khe khe ou. Bono no YBA le chung sakhlai ou. Joto buskang wo te phai khe ba yakgu wo broi chrai jan jan bsai no pho khorai lai nai, broi jodi chai tong khe nini bsai, abo bsai ha khorai nai nang nai se. Bodei khe ta kha khe nong ou ye, haba ktorma khe. Lalai abo je hamo ta bai lalai thanng pho nouhkhong le santi kroi. Sem sem se ong ou. Sem sem se nouhkhong chaya chaya ong phi nai. Ksung ksung no ha, chini Bru wo bodeima virus no souhphai ya. Being dopha sima wo se. No, he abo no chung chini thing yo ta souhphai thung bodei ma virus ong ye chung joto nrao brao tini urgent meeting reingkhlai ye bodei khe ma salai se. Ba nai ar se. Mungha khe mai ya. Are bo chung asuh kora khe buri anma rao chung khe ya. Taoh bo chung sut sut jang mthaoh nai soh se. He, are khe tumi bodei ma bthaima le chini Bru ni bsing yo le ta thung, buskang bo joto ro chung chini membership tongnai rao, joto bkha wo choung ye thannglai nai chung hammo jinis le thaohmung kroi prithibi yo. Lai do phaimo le khum pho bathaoh mi kroi. Bapai khe kroi tongnai pho tongnai, ba tongnai pho tongnai, kchao tongnai pho tongnai. Abo dei ma se tong ou. Brouh ni lai do pho se no. Songskar, bodei ma rao no bad ma khe nai se. Bo no se chung YBA khe counseling khe ye nrao no khalai ri nai ou. Abo se nung basa, ang phai ya tini, ai kam besto. Phai se buju khe phai di, hing ye ang samo. Nungba kau kora kora se to, bu khe bu la phai di, mang di. Chung ang thanngmai ya, akhe somsa tong. Abo broi ma le jatha la. Nungba skang pho ma sulai no se hing le. Nung pho chaya, bo broi pho chaya se. Skang bsai khatung sungha khe nuh ye, bihih ni bslai bung se sukhlai ye. Are poribar nung no kama khe khathi yo nung, teiba uchih. Ha? Nok ni lui ba ha bono character. Mang nung le skang. Khathi phi ta uchih are phi. He, na bar khe tongmo. Ang le ar khe skang le pa, ang le ta ole kaham chole no tong sinai ya. Bodei ma tongmung ya kar nai. Hing khaphang wo tui nai nang ou. Khe bo se khosa bi ong khe nao. Lui lui supra ma brouh ya de nao. Bo le no. Bodei khe. Broi rao pho chrai hoite kailaimo rao. Broi chrai dei ha, chla chrai dei ha, abo kailaimo rao pho broi rao pho naichouh nai, chung joto mma mpha, guardian ma naichouh nai nai se bodei ma rao. Broi rao no tini ma la mo le abo se. Bodei ma rao chung chini Bru ni bsing yo bodei ma hamyama virus, being chini kunju khnamo bai, ta souhphai thou, chung souhphai ri ya, chini YBA ni nahihmo khe bo chung counseling khe ou chung khe. Nrao no lakh lakh rom chama chung ro rehoih lam ya. Ese Bru hisabe chung bo thuaing tho hisabe chung samung chini bera hing tong mi, chini bera chimo no le chung naichong ye khathai hing bo ye chung joto ro la hing pai ye chung bo rao no bekhe khelai nai, bekhe souh nai, abo no thung ye houhgra chrai jang sahka tongnai bai, ajang tola achouhnai bai, ajang tola bai jang sahka achouh, bahala se soman se chung bo no bisi kau krung gyan nang, mo minister ni level hing tong ya. Taoh wo prithibi yo 5G souhphai tong ha. 5G souhphai pho se chung le, bo tongmung tongmung bodei ma virus chayama rao se. Hakhlopai, sungkhlopai yag tong khe chung, bekhe chung Bru no chung ko kasa ri nai. Bekhe chrai bobisot no chung phrung nai. Bekhe tuithe nai, ni bo bsa ma nang nung le. Ma kha ma broi se khna. Ang pho se taoh pho se khachi ya kong nung. Bukhlai lama stalo abo bad khe di. Tin tin nini mobile thainoi de tong. Ro chinti yo 3 mas ni jora wo nung ma khuinang nai. Abo chung mobile thana wo toi nai. Nung ma wa nung kri khe chung no laruh ye pari nai hing chung khe. Abo no chung packing khe ye thana wo tini chino chung ri nai, thainoi mobile chung no ma khuinang nai. Abo kau keha. Broi ni mobile de tong. Broi pho ma khuinang nai. Ma ma ya khe ma laruh. Miya khini keha ghotona se tong ou. Mobile khe laruh yamani, bodei khe bichar khe counseling khe thepari, hoi hoi ha le. Bo se 3 din por khe chor, tuikhai nai, ro ta pho mai ya kho. He, abo ni bo ye chung mobile ma laruh nai. Bono ang kchaimo le, joto no khakchang ha, bodei khe joto chini sahka wo, bodei ma virus rao tang thou, je ong ni hing kha choung tongnai rao no bo khub uaingsouh ye chinta khe di, chung le bo le action le lanai lanai, chini Bru ong tongmo ye chung le bo berek chimo no le khaphungnai khaphungnai se. Khakchang ha joto no. Bo chung bichar soba khui mi ha, tma khui mi ha. Boro soba ni soba bagra, chini YBA ni region ni president, akhe khe chini aini tangsong pal rao, akhe tre joto chini unit ni phainai president, secretary, chini joto ward ni rao no ang khaphang khakchangma ya kau khe thani sanai. Tini yo chung asuh somoi nangmani kau ya. Bo somoi nangmo ni karon khe, nrao kau ta salai khe. Lai ye smai tang ye, joto ni buskang wo ma phruhnai no. Ang te bobisot wo le bodei bsi ya. He, bacha di. Aini loge loge. Bacha di, bacha di. Bacha di. Mani ha, mani ha. Kau si kau. Abo no. Jang de, jang de, president kau la de. Nung kau le khe kau sem se klái ya. Aini loge loge nung di. Ang Isor ni mmung la ye bo lugu proja ni buskang wo smai tang ou. Ang bodeima samung hamya, tongmung chaya no joto lugu ni buskang wo smai tang ye bera ri ha. Bo joto suh YBA joaing thoh ni buskang wo ang bo samung no tei hamya ya khe ang no sasti la thou. Joto no khakchang. Ang Isor ni mmung la ye bo lugu proja ni buskang wo smai tang ou. Ang bodeima samung rao no te bini chla ni number rao phai pho, call khe pho, receive khe ya. Bodeima samung chaya no ang bera ha. Joto no khulpai ha.